Tesorero de Barangay Santa Catalina queda víctima de tiro anoche, herido na hospital. Ya irina su pierna este si Michael Magallanes y Tinaytina, 36 años, tesorero del barangay y residente de Betty 2 Barangay de Santa Catalina. Después con él tirar un desconocido persona mientras él sentado encima na un motorciclo afuera del de la tienda. Suspecha camina lang pa afuera y munta na un jeep el dirección para natalon-talon. Así con el capitán del barangay Santa Catalina, el honorable Boy Arabi. No hay man él sabe que tiene contrario el víctima, kay buen gente man daw este. Within 3 months, pero hunto kami, no? Kami di na Honorable Villaflores, di among kapitan antes pa, no hay ili contrario. Hasta US as successor, no hay también ili contrario. Binbuyong kat libada. Tatrabaho lang ili. Con el víctima libal ambulancia para na más cerca hospital. Policía encontró con el tres mga vacío de bala de calibre 9 mm na lugar del incidente. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.